Nugget. La ardilla aventurera aprenderá a ser valiente y se dará cuenta que es voladora. Toño. La ardilla que encontró a Nugget lo cuidó como un gran padre amoroso y atento. Flor. La madre, que más atenta está de su familia, los cuida y los alimenta con las nueces y lleva a conocer a su hija Lika los lugares de la aldea. Nugget es la ardilla aventurero, quien va a descubrir que el bosque está amenazado por las máquinas, y logra unir fuerzas con un estudiante para proteger el bosque del nogal. Lika es la hermana mayor de Nugget, bromista y cariñosa. Mora. La ardilla hembra, valiente y amable que atrapará el corazón de Nugget. Bowman. Es la ardilla más vieja de la aldea, que cuenta, comparte sus historias, presiente y da consejos. Luis. Joven universitario que ama la naturaleza y las ardillas de este bosque, el cual recorre los fines de semana. Se encontrará con una ardilla Nugget quien le mostrará la sorpresa de unos árboles cortados, y entonces Luis formará un grupo de personas para realizar una protesta contra este atentado. Víctor es el villano que inicia este proyecto, derribando los árboles, con el fin de vender madera y lotes ilegalmente. Fin.